Lalo nelitum Chinthong Amri Bangbo mate Chek Association nelitum do. Lasi nelitum Chinthong Amri Chek Association mate Bangbo Association pen isi Council asor aphan kachiningri kangtung alamthe lahenlo. Athe non nelitum Karbi Anglong along angkangpi dang throk agari pen athak abangke nanglut longle pusi alanglitum Council pen cheparai pen isi order pilo. Lasi laso order along langdamlo pulotangte nelitum Chinthong Amri Bangbo Association pen sami nelitum katikuk mate nelitum khamkhe abangke lalo, khamkhe dun kangtung ke lalo Council asor aphan. Athema ke nelitum langdam lonang, chek pulotangte soi soka mate dang throk pen det ke chetangte pen pon un-e nelitum. Athema piloma pujamji nelitum dang throk vet pulotangte nelitum sami keklem kedam kasiksak mate katora mate nelitum akhorcha pen keklem akhorcha jitu niki dang throk pen athak pen nelitum dang throk keponji, kepon longji avarsai nelitum katikuk dokok. Mate kasiksak nelitum kethek dolong dokok. Amatsi nelitum mathalo Chinthong Amri Association pen chingvailo. Lasi dang throk pen athak Hemkong along, Karbi Anglong along nangpilut longji aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nanglitum varsai pipon nangji pusi nelitum labangso ahongjai pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon akehai Tuliram Ronghang sami chiningrilo. Lalo, itum Bangbo Association pen itum chingvailo, amat kadokave atum ta non tongselosi, tongsopotsi laso akhobor abang nanglelo. Amatsi nelitum ta jat ta chesik thekthe. Amat nelitum ta chek kapathutang ta do, nelitum ta stock mal dopiklang achek ta. Nelitum mane ke bagan kenam ta do, mane ke chek side pilo ho, kachu stock do-olang nelitum kapathai longle ta. Amatsi laso kapathai longle pu aputhak abangke nelitum abangke lapu poisa ta tangka ta nelitum ta chek ahem nelitum ta poisa kipitang ta do-olang lapen ke nelitum non isi alam soi soka le nangpapon long, mane nelitum konglong hong throk pen abat angsong abang nangpapon longle pu abangke nelitum ta chokchedetpo athema nelitum non konglong hong throk pen kepon abangke nelitum ta dak Assam angkang ansi pon unchot naji. Jeneba nelitum 10 soka, 12 soka pen nelitum cheponlo pulotangte labangke nelitum ta ha konane angtan nelitum cheponlo pulotangte nelitum ta bhara pen ba forest kadokave nelitum ta khorcha tovar khorcha do, jat do, nelitum ta chumilai le la konglong hong throk pen kepon ke. Lasi nelitum konglong hong throk pen abat 10 soka, 12 soka pen nelitum kechepon longji aphan avarsai abangke akehai CEM Tuliram Ronghang, Council kadokave kacharibom atum anta nelitum aphan avarsai nangkepi nangji abangke lalo. Non penap pen ba non kevangji penap pen kedang lok ke-an abangke nelitum aphan konglong hong throk pen konglong hong kep, hong krehini nangpavang longji aphansi nelitum chiningrilo. Athema nelitum ta rong asor nelitum ta bam pilo chek kapathutang stock mal atum anta nelitum ta thu-etji. Laso ke non tongselo amat tongsopot amat ke nelitum ta chesik chedang thekthe. Tongselo nangtum nangkepi pen amat nelitum ta kadokave pini chepondetji pu abangke thekthedetji. Lasi nelitum aphan avarsai labangke nangpivek nangpo. Lasi nelitum nangkachiningri abangke rong asor nelitum ta chek amale atum aphan ta poisa kipitang kadokave angton anta nelitum ta poisa khorcha do, nelitum ta kipitang, laso poisa nelitum ta luksan detji apot nelitum ta, nelitum laso poisa abang chelong nangkokji apot, lasi nelitum abangke la konglong hong throk pen abat nangpavang longji aphan abangke Council along charibom CEM Tuliram Ronghang latum amatsi non nelitum aphan order alo abangke labang cho cancel ba cho withdraw det, papevang longji aphan cho withdraw det si nelitum rat la Bangbo Association pen nelitum kachiningrilo.